Good morning, jo tono hanya halam so gani sera limbu singti. Tini hingke narokna tabu purung nai. Phungni simi video suru khakya sa bai. Sa hangka tang sop samon yang ya. An besa kongreng tong kha besa kusu. Hingke bo kongreng man bagai bin logi bono logi de khaki sanang nani. Hingke khuteng mati reui. Tini hingke khoroksa menani an sukni kalebarin bagai. Obono mati renai. Hingke nong na punuk nai abo bom te design new design abo hingke alada te kisa ngai amo kisa kormo bai red color ngai tini mati mani punung na nyong no hingke nai tong di ang bobo na mati de nong na punung nai hingke tam ke ko sa bai suruat hingke aban pore ke ko mami boksa jago ledi mai jamani pore hingke tak ribu kisa tak mani punung nai tong di norok kurung tong di je kwtal to hingke ani channel subscribe khaji share khaji comment khaji bell icon na click khaji hingke je ang video man nong ro phainai hingke naji ang tiri tamu khainong na phunuk nai hingke sa nang mai pai tabo khangka ang khoteng matir nan bagai nai tongo tini khoteng matir gana obo tor glai busu khoteng mang na jan do obo kormo bai red color nai obo ke ani suk ni kale panyani bagai suk kalai uta hingke borok ko riklang mani obo tini khoteng matir sinai nukhana ko kormo kesak kormo bai kesak ta besak hingke kesak nai red nai kana hingke yellow nai ta tini hingke bom te design ta gonai obo to mati sirgrana tini to ang ri sitak nai mane khoteng mati re mani por khiri tak nai kono khana ro ikomoke uskango rohmani belai logoi thangka kesani hingke obo rasui sadogo phon thepai nai mano ri borok to maganang thai kisisa ri borok thepai rekina umsike nai thogo musango tai sai silap kre abo hingke iko besengna hakana ji ang khoteng se beseng musangai tong samade sikala hingke tabo hingke iko mati nan bagai ang mai ready khakya ko nong nawasin direct no phone ri kha ang boro sapi ka hingke time ye sungo hnoi ga hingke tabuk mixer ro roi kurugo nyanai ang mainyo kenugui mang khan norok mai hingke oro kisisa tei renai tamni himale tei ya hingke machine nostong mano nong ni tei kisa redi norbo ang hake khajani ke norok ke bahake khoteng mati re kisa sabaje wasa lor sarok lori rok hingke ang mai phemna ragri ro hingke omti ke bang hingke hake khayuta ke ko nuk bang khan ang kurugui paikha ka hingke tabuk ka hingke iko dud hai ekdom nai thok thangka hingke obon tabuk risinai ang tabuk iko nuk bang khan norok ke pek thangka hingke tabuk ka hingke phatara thangnai ang ready hingka ke onogo hingke to rekha hingke mairum rok letepete engo ke angi ko phungni mamui song pai bekha phungni mamui song pai men pore khoteng mati ga tom kha mai ang photi pani song payo phungo hingke mia to norok saiman na mia sinyango khumlungo gulmanung mani abon bagai bazar hati konfon mali angkan monnogo motor tongmani abono se motor bai alo songoi resiwo mia sinyango saltong sinino hati bazar kurugui thangka tam male jotono hoi holang laijak kit laijak hingke tabuk hingke ang iko matir nan thangjak hingke iko nukhana norok iko camera rom nai kirei anba sanogo tong hingke to camera rom khumong hingke ang bo camera stand berai sima khasiwo hingke iko tabuk hingke ang luklai nai hingke orti kisa khokse nyarak nai belai tibang nai se ozon khirwan ulo luklai mai phemse moko mai iko obasakang luklai pai renai tai iko kenduk mang khana norok ang pom hake khoteng mati re ko naji tabuk tui susai ri sinai taro mai rum kolsa pon toro getai ko susai ri ka hingke ko nuk mang khana norok ke je nangoi tongai phat ke contact khadi ang bai oboto kangnei order already narakjak tabuk hingke norok nangkha hingke to ang norok no January February maso to tai rimalia March jing bata sin norok kwtal khaiwa dari man piu nai hingke already narakjak ang to yak saisung bola oboto machine ya bla na machine hingke sa ang phat ke tagir honan nong no hingke lerna jat mane leri phun manai jat rok hingke norok wadari man tabuk phono hingke kisa dojak rok hingke tabuk tai manlia already no narakjak kangni kang tham hingke abon bagai kisa dojar rok hingke malia nang no bar sawa ang mane January February hingke tai malia March ro hona jat hingke tak phun naragai man khon rok ko tak phun ani uskani video screen no number jak tongo mane estani video ajaga screen no number jak tongo ar ang dian ang bai contact khaji gei ko rigene kasa tangna kha busuke bejal khoteng mati di doldi hingke kasa rigene siramnani busuke kosto hingke je takna hingke bono saibano hingke ko kisa kran sing thanga tabang tei luklai pinai tai sai belai kran hingke mati warnai abon bagai tei kisa luklai ke sep kata khang tei luklai paikya
Kiko sebui dongkha hingke kisa ma bopranai sebui bopraya hangka hingke mai phem ka mane mairum ka phai dongkha hingke khutung phut ke soi thango abon bagui mairum ka phai jat khiro ang hingke mairum ka phai mane tui rui phuno mairum ka phai jat khiro ta hingke belai din degui tongmaya ta mati kolom khiro jak hingke din degui tongmaya tamni himale mati warui khutung kopon hai ngoi drup soi thango hingke norok loglogi singma hangka simi mati ri tori mano o mati ri rok balogoi ta tondi hingke khutung nostong thango am haita hingke khutung mati ri jagi hingke to nostong ya duan rok ton ma haita am haita hingke singnani hingke simi khutung mati ri utang singna puru simi ujun ke khutung mati ri usakang singyata hingke ko nukma kharan rok ang lamai ri kha nor kata mo bolong hinto khanyang bolong simi se satung nango lam kha hingke se busuk nai thogoi tong samati barni hingke saisi lab kare ke abro bothai re ka hingke busuk se nai thogo no abo nukhan ke sai ba jire rok asike nai thogo khutung mati ri lam khan ke se kormo bai ka chak ka to kong na sana kare ta bu hingke ang mai te sa ba ye ri ta garna kisi sa obotini bothai tan sunani ken rok no obo je nangui tongnai contact khaiba no screen uskani video screen no number jak tongo barbar sawa ang hingke obo to selengya kho mane khorni khortam to sai tongkha hingke sabjani mano saimya kho hingke je sikang phainai bono malangnai okong nokok sawa ang hingke ko tagui tongo bothai tagui tongo tabu hingke bothai surmani pore hingke norno bisingni bothai kisa phuno goi renai nge khoroksa takhok ano comment khayo mokhang kolok sitralang mani hnai takhno belai ke hambai ang to mokhang kolok no nung sim nai thok tongkhana payo hingke abon bagin bon tiri saimarka takhok dang khabukuk dang saimaliya hingke bogban sano mokhang kolok ka tagra khorong ke mokhang kolok nangnai belana hingke abon ang belai ke phaning jaka ang to mokhang ang nai thok ni to ang mokhang kiting nai thok ni saya bla hingke boano tamjan chaje gyang khase mokhang kolok sitralang mani hinong kang to sitran ang to nai thok sia i konuk mang khana norok obo hingke bini busagra sui paijak already hingke bin gana hingke tini bothai tan sunai hingke sunday ba monday din obo rasulani hini ang target khajak hingke tini hingke bisingo kisan rok no phonu grisinai obo lok mani ang norok no phonu gya ko miya bi short video kisar khai ke short video wasakaya ke omo belai ke nai thok nai supka hingke subya sini hingke ri nai thok mani saimanya hingke supka hingke belai ke nai thok no ner lugui mang khana iko hingke tabu ke lok khaba kisisa nok no phonu grisi un share khai risi wana noi iko nuk mang khana norok hingke belai ke nai thoka white color jak hingke blue color white color jak hingke omsike senawo tai sai lap kri khabo hingke ora bebang se khutung mili jak bebang se sana jak hingke asike nai thoka hingke obo to thepaya sile sa asik nai thogoi tongo ke thepa kai busuk nai thong norok babo ajar khajeta hingke je sai manai rok hingke uskang ang thepaya sini ro phrono okusak sel thangman ta obon dejen ka sel thangi da thepaya sini ro phrono bo sai mang ka bo ajar tongo hingke abon bagai bo thepa ka hingke no bokhe thepaya sini nai thojagai bo wadar khai hingke bon malang paikha hingke obo bom hanyong nai norok hingke obo audition hingke tonorok saimano obo taklai bisi choliu abon bagai horsa horni rok se tonglang unogo hingke nukhana norok ang tabuk ritak tongmani de iko ang barbar phunugoi tongo obo hingke norok anu barbar sawo kachari simi phaldi garani simi phaldi hnai garani simi kachari simi to ang phaljagya ko wasa puno hingke tin video asuk nong sir next video malai pisnai taisa bye bye